Neuze evit lâr memestra hon eus bet kalz a labour ha ar bloaz-mañ, ul labour plijus ha peogwir hon eus bet da lenn un danevell warn-ugent a vefe kaset deomp. Hag setu me ret ar neuze ret eo bet dibab neuze an piv e yafe ar priz ha traoù gant ar ardor ar berzh ar juri penaos traoù a galite a zo bet kaset deomp. An danevell zo bet dibabet neuze a zo anvet ar sushi disoursi. Neuze skrivet gant Fulup Boileau. Mont da gontañ un tamm deoc'h petra zo barzh an danevell-se. Paourkaezh Anton, stlejet eo bet gant e zousig betek ar Ker-Sushi, ur preti japanat e kreiz-kêr Brest. En em c'houlenn a ra petra emañ oc'h ober. O c'houzañv komzoù torr-penn evit chom seven, Nadia. Ur vignonez kozh da Sandra eo muiañ-karet eo Nadia. Ha hi deuet da vezañ gwerzherez arc'hant, pe trader e brezhoneg flour. Evit sikour an dud pinvidik da zont pinvidikoc'h c'hoazh. Ur gwir itron me oar tout eo ar prest da zistagañ komzoù disprizius hag aotus war pep tra embannet gant ar re all. Penaos ober evit achap kuit eus an trap-mañ? An istor a dremen tro-dro d'an daol, en un endro diskrivet en un doare resis kement hag an tudennoù. Ar fent, ar fent eo en deus lakaet ar juri da zibab an danevell-mañ avat. Rak c'hoarzhet hon eus kalz o lenn an danevell, ar sushi dizoursi. C'hoari gerioù e-leizh, lavaret pe troioù-lâr degaset brav betek ur fin dic'hortozat. Ma, ma eo dizoursi ar sushi, e c'helle lâr ivez eo disi yezh ar skrivagner. Hag ar paotr-se, ar skrivagner-se, zo stullar ivez ur paotr dibourdi. Philippe Boileau. Bravo. N'eus bet tamm paper ebet ganin. Ma un enor eo un enor bras din hag ar plijadur bras ivez digemer ar priz-mañ. Hag dija e lavaran va gourc'hemennoù da Diker Karrez ha d'ar gouel-mañ. An intrudu hon eus bet da grouiñ just-war ar priz evit an danevelloù. Se e vez ket kavet e pep lec'h, da'm soñj. Hag an danevelloù, gant zo un doare da skrivañ a zo ken enorus hag un doare all. Setu, hag pa lavaren e oa ba istor un enor, ba un enor bras eo din, evel-just, evit meur a abeg. Lavaret 'm eus dija, ar festival-mañ zo gouel-meur, gouel-meur e Breizh, evit al levrioù, evit an embannerien, evit an aozerien. Hag amañ an aozerien o deus o flas, ur plas a-zoare. Un trugarez buan-ha-buan, klask a rin non pas bezañ, je vais faire quelques petits remerciements, j'essaie de pas être trop long. Trugarez a lavarin dija da tud ar juri, gant hon deus lennet an danevell. Ne ouien ket zoken e oant an danevell war ar renk. War an embanner n'eus kaset an embanner Liamm, hag e ran tud Diwan, hag a Kervella, hag ganto e vez kaset an danevell-mañ e-touez ur bern danevelloù all. Trugarez a lavaran da Annaig Kervella, abalamour a-drugarez dezhi on bet broudet da skrivañ an danevell-mañ. Hag setu, bon, pa vez goulennet en un doare ken hegarat, quand on demande des choses de manière tellement sympa, bah on fait quoi. Voilà, setu, ha penaos eo ganet an danevell-mañ. Bon, pa lavaran eo un enor eo abalamour eo Karaez, le festival Karaez. Karaez zo memes ur gêr n'eo ket n'eus forzh peseurt kêr e Breizh evidon. Skouer eo evidon-ni, evit ar bern kêrioù. Meur a Garaez a vefe ret kaout e Breizh d'am soñj. E Karaez abaoe un nebeud bloavezhioù e c'hoarvez ur bern traoù aze e pelec'h bon penaos an dud o deus krouet traoù, met an dud o deus ivez gallet en em zivenn. Lise Diwan, Ofis ar brezhoneg, An Erer Kozh evel-just a oa bet krouet bloavezhioù ha bloavezhioù zo. Monkarez zo ur gêr skouer evit ar benn-kêrioù e Breizh. Ur bern fin, plijadur, ur sapre plijadur eo evidon, evel-just, mais bon, un élan, un sacré élan. C'est un trugarez deoc'h. Fier eo laouen o reiñ ar jekenn da Fulup. Setu gourc'hemennoù.